Tala Fou o Tala Fou nei mai le si ufonga le lau mua I Wellington. O le tala mua, o whamaunia mai nei le whaia lea o le te le vasenga o fō mai si nia, a toa ai ma fō mai nifo I te tonu o le mai o le mālo I le vai aso le nei, ina ua le maua sa manienga I tala noanga na whaia le whai unga o le vai aso, I le vā o le mtanga luenga le soifua maloloina, ma le Societe a fō mai whaapitoa, le ASMS, le Association of Salaried Medical Specialists. Whailo mai whapea o le nei te o le amata I le aso lua antai ao, mai le tūlai se furuma le lua, o I le tūlai lua I le awauli, I whale mai uma o le malo, a toka ai maisi no whanga o lo ngāru lue ai I a fō mai si nia. Tusa ma le lima afe, lima se laula whai o fō mai whaapitoa, au fia ai I le nei te ma le toa se lau o fō mai nifo. Ta o mai whapea, a silinga o na maua se tonu o le mata upu o fina wai fō mai winga I o la taurutongi. O lana winga, o le ato whaia leisi te I le aso se fulu tolu o se tema, mai le tūlai se fulu I le tai ao, o I le se fulu ma le lua I le awauli, ato ai ma seisi te whai tūlale umi I seisi aso o mua. Tu sai lua se lau lima se fulu la whai o ni tau tonga whaatu langaina, mauti noa o le a tolo pō, ona o le nei te a tae ao, ai ese ai la whaina o taimi e wa ai ngase tau savali, I le taimi e whaatino ai le te. Whaalia mai le whaatonu o le Societe a fō mai le ASMS o Sarah Dalton, o se taimi mo le nei o whai ai se te ale whaalapo tonga le nei, a fia o mai whale mai I le tonu o le tunu a toa. O lo o mana na o mai ina ia si tia o la tōru tongi tusa ma le fua whaasolo le tau o loa le Consumer Price Index. O le ofa o tu ina atu I fo mai le mtanga luenga le te whatuora, au fia ai se si tanga le vāo le fitu ma le se fulu lua tesi ma le iwa pasene I le tonu o le tausanga o lumana nei. O se si tanga lea I le vāo le se fulu lima afe, ma le lua se fulu ma le ono afe tā la whaau pōpō I le tongi. Whaadia mai fo I le mtanga luenga, o fo mai si nia I le tonu o New Zealand, o le tote la vai le ngata ina anga waa ma le leilo lato wao ina, a o lo lato maua le tongi, tusa ma le tolu se lau se fulu ma le walu afe tā la I le tausanga, a ese a I le tongi whaau pōpō maua, I taimi e whai ngā luenga sifi ai, mai maua fōi ma le lato supa. O le whai unga le vai aso, le na da tala ma a matalo I ai, ia whai ngā whaato sina pāti au tue lua le Labour whapea ma le National, I le tua na iai o le tāpunia le alo ia o tau o le manga o le Parlemene, o New Zealand as freile ua mawai, ia mai ua whaataape ina ai e sauni mo le pālo de tele, I le aso se fulma le wha o ke topa. O le Labour na te tala alo ia le lato campaign o le pālo te le astona ai I au kilani, sa whailo mai ai se tasi o lato folfolanga au tū, I le waia ma le tonga fitia fua o nifo o tangata uma, lalo ifo le tolus furu tau sanga le soi fua. Sa whaadia manino ai le li pālemia ia Chris Hipkins, o le polisi le nei le Labour, o le amatanga leo le fufuanga, ina ia le ai se tau o le wainga, ma le tonga fitinga o nifo o tangata uma I le lumanai. Le ngata I lea, a o le awha pe fo iona si itia ma wha au pōpō ina ma wanoa, au ina I tangata I le tō mai wha a fōma I nifo. Whaari ai le li pāle mia I le astona ai, o le polisi lea, o lona warua I le nei o whainga wha vai au tū, ua wha I lo mai I le Labour, mai lea whainga I se fulu, o ni polisi o lo fufua, tau tonga fitia ai le tūlanga taunga tā o le soifuanga. Le ngata lai le Labour, ai o le san nafi le fo isa whapea na te tala ai I le Paul Kalame o whainga whaato sina le pāti a le National, ma na Sāmoa ai le li teitai a Christopher Luxon e whaai lo mai whalawa I tele, I le lato pepa o wholofolanga au tū walu, fi nauina ai le whainga pā lota. Wha whaina Luxon o wholofolanga umanei o lana tauti nonga lea I le au pā lota, o ni ngā ruenga te tele o le a whaatino e le National
pe a whai e tūla I mai lātou I le taita inga o le mālo. E au fia le lisi o ia folanga le wha pa uina le I lalo le fua o le inflation, ma toi tau wha aolola le tamao ainga, wha ititia le fua o la fonga tutongi, o le fausio ngā luenga te tele iai awala maisi, toi wha ale leia o le tausinga o le tūla fono, si tia o le tūlanga wa onga, wha ititia le taimi wha atalitali aitonga fitinga wha ale soi fua malolo ina, langolongo ina o tangata mātutua, ma le avesea o le kasa o ona mai le ea ma le sio manga I le tausanga e lua a whelima se furu. E whaia le sauninga le tala ai whaato sina le National, ai olo asiasi I Marketi Avondale, le taitai o le Labour o Chris Hipkins ana nafi, ma wheilo iai ma I la tau sa whaia ai a tau whaataunga. Sauninga umanei le Labour I le astonai whapea ma le National ana nafi, sa whaalawe ina e sui o le pāti o le Freedom New Zealand, I o lātou sui sa pisa o ma wā o ai, a o whaanga solo I a polo kalame. Ua whaailoa mai e le malo New Zealand, a toru e le aise a whaina o New Zealand nei, I le pepa si mā lea o mafuai o na tāpunia, Ia le silia I le selau, le a whainga o a onga I le tonu o Engelani, e pei o na lipotia mai le whaai unga le vai aso. Ua polo ina le malo peltani e tele a onga nei ina I tapuni, ona o le pepa fau fale e ngausia I le simai ta ua o le reinforced autoclaved aerated concrete po o le RAV, R-A-A-V, le ua I loi suenga e ono pala manuti I la lope a umi le taimi e whaau ngā ina ai. Pei tai lai New Zealand nei o le ua whailo mai le mtanga luenga o pisinisi māti nae ma mata uputau ngā luenga po o le MP, o le me fo fale le nei o lo wha ngā ina fo I Aotearoa I le fausia ai o fale no fo ai tangata a tō mo fale mo pisinisi. Mai o le tele au taimi e saunga le mū mai o lo o le lei e le iai ni whaafita auli e a fiai. Whailo mai e le pule le vaenga o fale mga luenga wha insinia I le mtanga luenga le nei o Dave Gittings e whaato ahari li mai se tūlanga e whaapopoli nai pe a whai e se o na whao ngā ina lea mea fau fale. Na ia tā ua e le I lawa se lipoti e tūsa o se taimi ua se ai le whao ngā ina o le nei mea fau fale I le tonu o New Zealand. Taruai o lo o tausi sia lava e kamuta ai mai se kompani fau fale I le tūla fono po o le Building Code a le malo o New Zealand. E amatai le so o na whaapau I lalo I le afa le a whainga o pāua e whaatanga o na ave I le whale se tangata e tuatasi I le aso mo vaenga tūru tonu whaape ai ma vaenga pito I lalo o le motu I mātū o New Zealand. O le a whaai whaatanga ina e amata whaamalu atu I le so ua pau mai I le sefuru sa iai I le na o le 5 pāua le tangata e tuatasi e tofu. Le mafuanga ona o lipoti whaapea o taule maua ma ua tau tui titia le nei fingota I ngā tai whale o vaenga ia ua whaamamalu ai le tapu la fau I le so. Whaalia mai e le pulenga o whai ngā whaiwa New Zealand, Fisheries New Zealand, o le talano ina whaalawa I tele o le mta upule nei le amtango le tusanga na manino mai ai le to tele o tangata la tau te langolango ina le whaapa uina le I lalo la whai o pāua e whaatanga o na ave e tangata. Ta ua whai le mtanga ruenga o le polenga ma le atunga lunga au tū o le to tele o le vave whaititi o le neifi ngota mai sami mangata I whale e masani o na tele ai. Tele mafuanga o le tūlanga I le ngā tele so o na whaangota ina e tangata ai o a whaina fo I mafu mai o na o winga lolo wā ma le whale tono le tau e pei o na sa fiai New Zealand lata mai nei. Ua tau fia leo se ta maitai e whaapea na manua ti ngai nai seisi ma fine ma soli ai le mai o seisi tangata I lana ta male New Plymouth I le vave ao le sa anafi whaelo mai leo o le nei whaalawe na amata I le o ngāru tono o New Plymouth pe tusa o le afo le lua le vave ao le sa mai to te le la tau whaapea na fiai luas ful tolu tau sanga le matua o le ma fine na manua ai ina ua tai le ta male mai ua wheo lolo nei le whale mai ai luas fulu lua tau sanga le matua o le tau le lea e pe na oso ai le pau le ta wale ilo na mai
mai ua tau fia i nei leo ia se tama ita i tolu sfui wa tau sanga le matua ona o lea mata upu. O lo a wai fita mai New Zealand nei se pol kalame fa le awa onga o lo faya le le vai aso le nei le motu nauru fa da tau i le tūlanga tau i le saunga le mu mai maina ma pomu o lo o tanu mia i le lau ele i pāpā. O le pol kalame le stofi ma le sfreile o lo ngā lue fa tasi ai fita New Zealand ma fita mai Australia fa pēr ma Amerika a to ai fo i mani leo mai le at Solomona. O le amawhai i le nei pol kalame o nei loa le iai vaenga o lo iai maina ma pomu nei ele i pāpā i lau whanua o Nauru mai o le fufuanga o lo iai a mai a o na nga i lea i le tausanga a sau e whaapāpā ma whaatama i uma i nei maina ma ave e sea mai i se whainga saonga le mu. O lo a ma ta ituina hoi le nei pol kalame e ni sui mai le malo ko le saute whape ai moni fita le malo falani o lo wha mautu i New Caledonia. E to tasi le tangata o le tu malo le Hawke's Bay na malo i le se funu tesi mo le 3 miliona tā la e au fia i le whailonga mua le Powerball o le Loto New Zealand i le Paulest o nai. O le pepa na malo sa whaatauina le le supermarketi e le New World i le pitanu o Wairoa. O lona whailonga na maua e au fia i le tupe se fulu miliona o 10 miliona tā la le Powerball ma le tolu se lau tolu se fulu tolu afe tolu se lau tolu tā la o le tufanga o le whailonga mua o le Loto le ana o lātou vai ina ma isi tangata e to lua. O le tangata na malo, o lona se furu ma le tasia i leo milionea o maua i le taalonga o le Powerball o le Loto a New Zealand i le neitausanga lua afe lua sefulu tolu. O so o le malo ma le ungali i paraparongo, le na malo la te mai nei i le tolu sefulu fitu tesi tasi lua 5 miliona tā la. I taalonga na pine aurol te mai tai o Tyler Bruce mai Christchurch, i le suenga siampini le lau langi le taalonga whaataawa le polo po le bowling a ta mai tai to tasi i le tauwanga i le Gold Coast i Australia i le Saranafi sa sue fusi le New Zealand nei mal te mai tai ngo i a Kelly i McCarran mai Kanata ma malo ai o ia lua se fulu ma le valu te mai tai le nei o Tyler Bruce lua se fulu valu te sanga o le soifua o lona tolu i leo New Zealand wala tau mau le pine euro i se suenga siampini le lau langi i le whaataawa le polo. O isi te mai taina o lātou au sia le tūlanga e au fiai Alice Wilkie ma Val Smith. E kiti whaale wao malo ma taina le manu malo le Black Caps a New Zealand o po i le la talonga ma Engelani pei ona siafia o loo iai nei Engelani le aul nei a New Zealand mai o le talonga no po o lona tolua i leo talonga mai leo whainga e wha o talonga o le vaenga ta i lua se fulu ova po le T20 i le va o au lua. Ua lua malo Engelani i le series le nei a le whatu a maua le malo o New Zealand ai to tasi i le talonga. Lua se lauma le lua ai o New Zealand na maua i ana pe 5 ia mai na tuli Engelani maua na o le se lau lua se fulu walu ai malo ai New Zealand o po i ai e fitu se fulu ma le wha. Ia o le wha ingo le nā o Tala Fou.